Di pengungsian khusus klakson juga ada aturannya Mas. Jadi pengaturan klakson itu diatur di PP 55 tahun 2012, itu pasalnya 69. Di situ disebutkan dari tingkat kekerasan suara klakson minimal itu 83 desibel dan maksimal 118 desibel. Nah, kalau kurang dari ketentuan itu membahayakan di jalan raya, khususnya kalau seandainya saat kita membunyikan klakson itu tidak terdengar oleh pengguna jalan lainnya atau mungkin pejalan kaki yang mau nyebrang, itu kan kalau tidak terdengaran juga bahaya. Nah, terus efek yang melebihi dari ambang batas itu juga sangat bahaya karena bisa mengagetkan, dan kalau sesuai ketentuan jelas kalau melebihi 118 desibel juga kita tolak, kita suruh ganti atau kalau mau bisa diperbaiki. Berkendara itu harus mengacu pada keselamatan Mas, dan terus yang paling utama juga di jalan harus hati-hati. Jadi jangan mentang-mentang semua komplit, sudah pakai helm, pakai spion, terus klaksonnya memenuhi, terus di jalan ngebut umpamanya, itu kan tidak membahayakan keselamatan orang lain.